Makananu nung sabian kung malyari meng kanan ing bulung santol kabang mamapi ya? Maniwala ka? Kening lalawigan na ning Pampanga, lalaklakan da reng tau, ali mu ing santol, pelalu ing bulung na. Ing bulung, pabulan dang ibabad keng arinola at saka da pangamalan. Sasangkapan dang susu, magasin, ampong ditak a karni norte. Malagwat salita, ing bulung santol malyari meng pamalamang aliwa-aliwang klasi. Yaku pala i Ramon. Amana kening shop ku ngeni kasi binye ne kanakung lolo ku. Kasi nung e ne pamana kanaku ini, magrebelde ku, patatu ke SpongeBob keng kamuan ku. Bayu la pa dintang deng Kastila, magtinda na kang makaniti. Aliwa-aliwa na ping flavor ing agawa mi e. Butterless, milkless, bulus, aliwa-aliwa na. Minsan pelalung baguk ampong plastic balloon na abe mi na. Tatangkilikan da naman deng Kapampangan. Dakal sasali. Ay, ini pakit ku kekayu makananung gagawan. Sindian taya mu, angkay yari ne. Angkay pakanta na kang Joshua. Pero keng pamagbisnes, e malyari talaga lang problema. Kalupa kanaku keni, mangawala la reng lighter ku. Pero okay mu kanaku ita. At least dakal sasali. Anyang purmeru, bulung mu talaga ing titinda mi. Bulung santol mu talaga. O angkay, ita, aisipan kung silaban. Aburi-buri da. Tsaka mig-viral ya kabud ni, kasi kanita, ating memidyo keni, kaya in-upload ne mu kanu keng UGs, ay, keng YouTube. Pero ining kutang ku keka, safety ya bang kanan yan? Wa, wa, sabi kung safety ya. Keng karakal sasali kekami, siyempre, dapat safety talaga ing pamisali mi. Tsaka kinonsulta ke pa keng LTFRB, bayu mi gewa yan. Premium gas ing pamatau mi ken, ali kami gagamit diesel. Pero keng kaluatan yu nang gagawan yan, ala pang mipabalitang mesakit o mete keng gagawan yu ngayan? Joke mu ba, e mu masyadung pakaseryosan ing kutang ku. O ngeni kabalen, maniwala na kayu keng sasabian ku na ing bulung santol, malyari meng kanan kabang sisilab ya. Ah, nakita na.